Kunin mo yung car mo, dali. Hindi, kinuha ni Dada yung car. Kunin mo yung car mo, kunin mo na. Kunin mo na. Ayaw bigay. Kunin mo, dali kay Dada. Kunin mo. Kunin mo na. Hingi po, hingi mo, hiram, hiram. Yay! Sige, sakay na. Oh, boom, boom. Boom, boom pala yun eh. Sakay na sa boom, boom. Sakay na sa boom, boom. Sakay na, sakay na. Andar na, andar na. Eh, alis ka dyan kasi, da. Eh. Maingay, may sounds pa yan eh. Ah. Babagla ka dyan! Babagla ka dyan! Dito ka, may mumu dyan. Hindi yung mumu. Oo, dito naman, dito naman. Dito naman, anak. O, sakay na, sakay. Sakay kayo sa bumbong. Boom. Opo, boom, boom. O, sakay na. Ay. Babagla ka eh. Hindi, babagla ka na sa ano. Ito magulo, alam niya yan. Op, babangga na. Oh, dito naman, dito naman. Isip mo yun. Boom. Leon, picture, picture. Leon, picture, picture. Oh, isip mo yung car. Oh, sakay na, sakay na. Oh, saan pupunta? Oh, papark ko na ba? Oo, oo. Picture, picture, picture. Kaya nga ako ka. Ay, kukunin ni Dada yung car mo. Ano na? Ay, kinuha na. Sumakay na. Laway ka mo. Kunin mo, dali. Kunin mo. Hiram po. Sabihin mo. Pahingi daw po. Oo. Sakay na, dali. Sakay. Hindi pwede O dyan. dyan, hoy mo. Oo. Mumu, mumu. Hindi mumu. Dito na lang, dito. Dali. Ay na, sakay na, sakay na. Picture, picture. Sakay na, sakay. Picture, picture. Ayaw mo na, ay kinuha na ni Dada yung car mo. Blow daw, blow. Blow. Paputok nga, paputok. Paputok mo daw si Dada. Ika nga, ika. Ay, si Dada, oh. Tingnan mo si Dada. Paano paputok? Paano paputok? Ano yan, Dede? Saan, Dede? Hi, Dede! Bye-bye! Bye-bye! Hi ka nga, hi! Hi! Clap, clap! Clap na clap! Flying kiss daw, Cleon! Cleon! Flying kiss! Hayaan mo siya. Leon! Hindi. Leon! Picture, picture! Picture, picture daw. Picture, picture! Picture, picture daw. Bye-bye na, bye-bye! Bye-bye! Matay ka daw. Flying kiss daw. Dito kay Mami, oh. Flying kiss. Dito si Mami. Flying kiss. Dada. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Dito ka, dito ka. Leon. Leon. Flying kiss ka daw, dali. Flying kiss. Kaya mo wag.